Ini kita malam ini perjalanan melihat karnaval desa Tawangrejo, Kecamatan Pujon, Kabupaten Malang. Ini dari parkiran ke lokasi lumayan jauh, soalnya medannya juga seperti ini di area pegunungan, jadi tidak bisa langsung merapat ke lokasi karnaval. Untuk bimnya sudah mulai kelihatan kerlap-kelipnya. Oke, kali ini kita bareng bos RWJ. Nih orangnya. Lah iya takono imam iku sing weh ngeri lor. Bekas kroese. Oke, lanjut lagi. Nanti kalau sudah kelihatan son-son. Ini kita bertemu Paso Senggol. Son pertama. Suasana di karnaval Pujon. Ini bos samsul RWJ sudah bertemu dengan Mas David Blizzard dan lanjut mengawal Blizzard loh.
music. Music from DJ Rizky Irfananda and 69 Project. Is RWJ Raden Wijaya Audio featuring A Lenteng Alia Remake